128 koondise mängu, 3 väravat, Altmaar, Augsburg, Liverpool, Kaljari ja nüüd ka kogu Eesti on ootusärevus täis. Raku alustab oma tantsijakarjääri ja kavalehel on kirjas, et siit tuleb valss. Esialgu tundub, et midagi on sassi aetud. Raku teeb petteid vasakule, teeb petteid paremale ja jälle vasakule ja nii edasi, aga vastane loeb mängu perfektselt ja ei jää sammugi maha. Vana ja vigane jalgpallur ei kohku, ta harv vastase sülle ja üritab nüüd temast lahti saada sellisel viisil, aga ikka ei midagi. Jalgpallis saab selle eest punase, tantsu saates aga aplausi. Klaavani näost loeb juba välja, et nüüd on tal mingi järgmine plaan. Mis see on? Klaavan üritab vastase eest ära tippida, aga see püsib takjana kannule. Nüüd ajab vanameister Silja sirgu ja üritab selge eesse spurdiga ennast lahti mängida. Aga ikka ei midagi. Äkki tuleb ikkagi kasutada vana hea trikki parem targalt seista kui lollilt joosta, et kas või meeter endale hingamisruumi tekitada. Ei, ka see ei aita. Klaavan on täna üle mängitud kavalusega täpselt nii nagu tema kodumeeskond. Paide sai 1-0 kui Kaljust. Jäi ka selles duellis peale Kertu Tänav. Õnneks ei pea kaua ootama, nädala pärast saab Klaavan uue võimaluse ennast saatest jälle vabaks mängida.